Ja, immiussinerup immikkoortua aappaa aallartipparput. Maannakkut Ultima Debit Card eqqartulaartussaassavarput. Ultima Debit Cardip torrallalluinnarneqarneralu tunngavii assigiinngitsorpassuupput. Nunatsinni atorsinnaavoq, Mastercard akuerisaaffiani pisiniarfinni assigiinngitsuni atorsinnaalernikuuarput. Aamma kalaallit maannakkorpiaq arlaqalereerpugut Ultima Debit Cardip siulia, PLC Debit Cardimik pigisaqartut. Taassumalu atorsinnaassusia ima torrallaat ataatigivoq. Aningaasat nalinginnaasut dollari, pundi, euro, yeni, yuanillu uani kortimut ikineqarsinnaapput. Ikineqarsinnaaneraanullu taakkunani kontonut assigiinngitsunut tallimanut peqalernissat, aningaasat nalinginnaasuninngaanniit kontonut tallimanut peqalernissat naatsorsuutigissavaat. Taakku saniatigut kryptovalutat, Bitcoini, Ethereum, USDT, USDC, Litecoin allallu katillugit qulingiluat uunga kortimut ikineqarsinnaapput. Tassungalu ikineqareerpata illit nammineerlutit pisiniarfinni assigiinngitsuni pisiniutigisaqattaarsinnaavat. Taamaattumik Grønlandsbankip periarfissaqartitaaninngaanniit pitsaanerujussuarmik kortimik peqarsinnaanera qulakkeersinnaavoq. Qaammatip uuma nikinnerani juunimi kikkunnit tamanit pisiarineqarsinnaalluni aallartittussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq piffissami tulliuttoq. Nammineerlutit sanaartukkatit uunga kortimut ikisilerusukkukkit periarfissatsialassuuvoq Ultima Debit Cardimik peqarnissaq. Ultima Debit Cardimik arlaannik apeqqutisaqartoqarpa? Nå, taamaappasinngilaq. Kia takorloorsinnaava Ultima Debit Cardi unarpiaq pigisinnaassallugu? Chatsikkut allanneqarsinnaavoq, uanga itsiluunniit allallugu ilaalu ilanngullugit. Ja, ja. Tassa qanorluunniit isertitaqarneq piffissami kingullermi inissisimagaluarpat kikkunnit tamanit tulluaqqissaartuuvoq saniatigut aningaasaliorsinnaanermik imaqarmat. Nammineq aningaasaliorneruvoq. Inuppassuit maannakkut uani peqataasut kortitaarsinnaanissamut periarfissallit aamma arlaqareerput. PLC Debit Cardi peqarpoq. Kalaallit maannakkut minnerpaamik immaqa 70 missaaniippugut imaattumik korteqareersut. Taamaattumik ullormiit ullormut atorsinnaassusaa kikkunnut tamanut tulluarsagaasorujussuuvoq. Ullormullu aningaasat atorsinnaasat 15.000 dollarimiippoq. Mastercard nalinginnaasaq eqqaamanngilara nunatsinni qanoq killeqartinneqarnersoq. Immiussineq ingerlatiinnaatigalugu maannakkut voucherinik atueriaaseq piffissami tulliuttumi soqutigineqartorujussuusussaasoq nalunngilara. Taamaattumik immaqa tassunga ikaarsaaginnarutta. Apeqquteqarusukkussi mikrofonersi ammallaataa aperisinnaavusi, chattikkulluunniit aamma allassinnaakutsoorpusi. Chatti maannakkut malinnaaffigeqqissaartupilussuuara. Ja, ja. Voucheri tassaaginnarpoq qallunaatut taallugu gavekorti. Pisissutissaq pappiliaasannguaq. Voucherinik atuisinnaaneq 20 procent sipaarfigisinnaallugu cashbackersinnaaneralu nunatsinni qanoq atorsinnaatigivarput. Atorsinnaasagut maannakkorpiaq maanna aaqqissuussaanera eqqarsaatigalugu nunarsuaq tamakkerlugu siammarsarneqaleruttorpoq. Aamma nunatsinni periarfissatsialassuuvoq cashbacki eqqarsaatigalugu sorpassuarnik atorsinnaagami. Ulluinnarni aningaasartuutigisartakkatit, kiassarneq, ineqarnermut nerisassat, sunaluunniit piffissami tulliuttumi ajornaquteqanngitsumik aningaasartuutiginikuusatit uteqqissinnaapput. Taamaalilluni cashback eqqarsaatigalugu piffissaq tulliuttoq ilinnut isumalerujussuanngorsinnaavoq 20 procent sipaarfigisinnaagakku. Nunatsinnilu ukua maannakkut atorsinnaalernikuupput. Ultima Members Cashback Reward Pack amerlasoorujussuarnik ilaqqittussaapput. Coinsbitsimut aamma periarfissaq piffissami tulliuttumi aamma illit aamma atorsinnaavat. Coinsbit tassaaginnarpoq pigisanik paarlaasseqatigiittarfik. Pigisanik paarlaasseqatigiittarfik eqqarsaatigissagutsigu piffissami tulliuttumi 20 procent tikillugu sipaarsinnaagutsigit. Piffissallu ingerlanerani aningaasat akiliutigisatit ukiut pingasut ingerlaneranni utertissinnaanerani imaqarpoq. Paatsuunngilatit? Aappi, aningaasat tamaavisa utertissinnaavatit. 1320 euromik akilik pisiarigukku, piffissamilu tulliuttumi 110 eurokkaarluni qaammatini 12-inik ilinnut tunniunneqartussaapput. 10.060 ataatilaannguarlugu taamaallaat akilerlugu pisiarisinnaavat. Sinneruttut uani kisitsisinngorlugu erseqqinnerussaaq. Aallaavittut 0,1 Ultima imaluunniit 1000 europ missarpiaa qaammatini 12-inik ilinnut tunniunneqaqattaartussaapput. Aappaluttumik allassimasut akeqanngitsumik ilinnut tunniussaapput. Eqqaamassagammi illit nammineerlutit 20% sipaarsinnaagakku. Piffissaq tulliuttoq Kalaallit Nunatsinni atorsinnaassusaa kikkunnut tamanut siammartariaqarparput. Pingaarnerpaatut 20% ullut tamaasa atortakkassinnut sipaarsinnaagassigit. Pisiniarfiliarussi, orsussamik atuisimagussi, sunaluunniit aningaasartuutigisinnaasarsi, Ultima Members cashback programmia atorlugu 20% minnerpaamik sipaartalertussaagassi. Tassungaana killinngilagut. 0,1 Ultima piffissami tulliuttumi uterteqattaarsinnaavat. Piffissaq tulliuttoq ukiup ataatsip ingerlanerani. Ukiup ataatsip ingerlanerani qaammatit tamaasa 36-rtequtaa qaammatit tamaasa tigusartussaavat. Tassungaana killinngilagut. Ukioq tulleqarami aamma. Qaammatit 24-innaanavianngillat. Qaammatit 36 ingerlaneranni Ultimatit ikinikuusat, akiliutitut atornikuusat, tamaviisa utertissavat. Cashback programmi torrallataanera maannakkut iserfigilaassavara. Aatsaannguaq saqqummiinermi eqqartorneqarpoq 10.000 dollariminngaanniit aallartilluni 100.000 dollarimik nalinga qaffakkiartorpoq. Uterteqattaakkasi cashbackimi taamaalillutik nalitusiartortussaapput. Qaammat siulleq 10.000 dollarimiissimappat taamaalillutik qaammat siulleq tigusassatit ima amerlatigiumaarput. Nalinga imaassinnaavoq tulliani marloriaatinngorsimasoq. Utertitassat marloriaamik naleqalersimassapput. Naggataanilu ukiut pingajussaanni nalitoorujussuanngorsinnaapput Ultima piffissami kingullermi aningaasartuutigisimasatit. Taamaalilluni iserfigiartorneqarsinnaasut tassaaginnarpoq annerusumik aningaasartuutitaqanngitsumik inooriaaseqarneq. Taannalu soqutiginartikkukku aallartiaarnissat pingaaruteqarpoq. Nammineerlutimmi Ultimat sanaartukkatit aallaavigalugit piffissami tulliuttumi cashback programmi atorluakutsoorsinnaagakku. Tassungaana killiinnavianngilaq, Ultimamik atuisinnaanerput assigiinngitsorpassuarnik imaqartussaavoq. Piffissami tulliuttumi gaming takkukkumaarpoq. Angalanermut 90%-ia tikillugu periarfissaqarnissaq aamma takkukkumaarpoq. Katersuiniarnermik peqataasinnaanerit, aningaasartuutit tamaasa kingornatigut utertissinnaaneranut aamma periarfissaqartussaavoq. Sorpassuit takkussuutilerput. Ultimap takkunnermini nunarsuarmi annertoorujussuarmik sunniiartorluni takkunnikuuvoq. Taamaattumik illit periarfissaqarputit peqataaffiginissaanut. Aappi kikkunnut tamanut tulluartuuvoq, erninersiuteqaraluaraniluunniit ilinniagaqarnersiuteqaraanni, utoqqalinersiuteqaraanni, sulisartuugaanni, aalisartuugaanni, aalisartuugaanni ilaa sinerissatsinni ukiut tamaat kaagillallugu aalisarfiusinnaaneq ajortoq. Periarfissatsialassuuvoq, tamakkununnga tunngatillugu suut tamaavisa piffissami tulliuttumi cashback programmerpulluunniit kisiat atorlugu aaqqissuussineq ajornanngitsuararsuusussaavoq. Allaat ineqarnermut akiliutigisartakkasi cashbackersinnaalertussaavasi, cashback programmerput atuinnarlugu. Periarfissatsialassuaq neriuppunga ilissi aamma atorluarsinnaajumaarissi, aappi ikiorneqarsinnaanissamut periarfissaqartuaannartussaavoq, pingaartumik tuluttuuminngaanniit kalaallisuumut nutserneqartarneranni. Ataatsimoorluta uani nunatsinni Ultima Green Teamimik taagukkatsinni ikioqatigeeqqissaartut ingerlavugut. Aallartikkussi imminerneqarnavianngilasi. Tamatta uani soqutigisartut tassaavoq tamavitta aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik inissisimanissarput siunertaralugu aallartittussaagatta. Immiussineq naammasseriarlugu apeqqutit akissutaallu iserfigisussaassagukku, apeqqutissaqarussi mikrofoni ammallaataa, chatsikkut aamma aperisoqarsinnaavoq. Qujanaq malinnaagassi.